Dikatakan oleh Abi Hurairah radhiyallahu an, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma yazalul bala, senantiasa terus menerus bala juga artinya lah, bil mukminin, dengan orang mukmin, wal mukminatin, dan orang mukmin perempuan, fin nafsihi, pada dirinya, wa waladihi, dan anaknya, wa malihi, dan hartanya, hatta yalqallaha, sehingga dia bertemu dengan Allah Ta'ala, wa ma alaihi khati'atun, tidak ada sing dosaan lagi. Nah, jadi ujar Nabi Muhammad SAW, senantiasa tuh cobaan, rintangan, bala tuh menyelimuti kita. Anak lah, karena takana bala, karena saurang lah, kehilangan harta, bini lah, suami lah, harta kita lah hilang. Itu kan bala seberataan tuh Jasidin, ujian seberataan lawan kita. Itu Jasidin sampai kapan? Sampai kita mati, ada terus kayak itu tuh. Nah, kenapa garang Allah menurunkan itu lawan kita? Supaya habis, supaya kita hatayalqallaha, sehingga kita bertemu lawan Allah, dosa kita kada ada dosa lagi. Kenapa? Karena dihapus oleh ujian tadi. Ayo dulu orang jaring lah, karena stroke berapa 15 tahun, inya sabar lawan sakitnya tersebut. Saban hari dikurangi terus dosanya. Kira-kira mau inya meninggal setelah 15 tahun, ada lagi dosa bertemu lawan Allah? Ada lagi. Nah, itu sedikit daripada sekian banyaknya apa nangkawa kita rasakan daripada ujian atau bala yang diberikan Allah kepada kita. Nah, anak kita lah kayak takana, kemudian harta kita lah kayak takana diambil orang lah, sabar kita. Apa kesabaran kita tuh nang menghilangkan dosa-dosa kita. Jadi ketika kita bertemu lawan Allah, kada berdosa lagi, kada berisi kesalahan lagi, dihapus lawan sabarnya kita terhadap ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala lawan kita. Nah, makin tinggi orang, makin ganal juga cobaannya. Nyatakan telah, makin ganal orangnya, makin ganal juga ujiannya. Ganal di sini bukan ganal badannya lah, apa ganal posisinya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, kayak juga pohon itu semakin tinggi, semakin banyak juga angin yang meniup. Kayak itu juga kita semakin posisi kita tinggi di sisi Allah, semakin banyak juga ujiannya. Nah, wali kayak itu juga lah. Wali itu apa? Orang yang terkumpul padanya apa? Ilmu wal amal wa balwa. Nah, mal huwa wali, siapa yang dikatakan wali? Wa ma yajma'u fihi, orang yang dikumpulkan yujma'u fihi padanya, pada wali tersebut apa? Ilmu lengkapnya berisi. Jadi bila ada orang mengaku wali, kena membaca Quran enggak bisa tuh lain wali dah. Wala. Nah, kecuali nabi, nyatakan nabi bang itu nabi itu ummi nasidin. Nah, ada wali bang, seandainya Allah kadang mengangkat suatu wali, kecuali apa? Kecuali Allah beri pengetahuan lawannya. Nah, itu. Kemudian amal, itu wali dia amalnya kada ada, lain wali itu wala tuh. Nah, wali itu kayak apa? Sembahyangnya terjaga, ibadahnya full, salawatnya hibah, wiritannya banyak, itu wali. Sedekahnya meningkat, terus saben harinya, itu wali. Nah, bila ada orang nang setiap hari maksiat aja bakaku wali, lain anu wala itulah. Itu juga wali banget tuh aja. Kecuali madhub, kena pulang ada pulang wali itu wali nang diangkat akalnya, wali majdub ngarannya. Mun kita majdub menyembah lah, mun bahasa Arabnya jazaba, diangkat itu artinya ditarik, jazaba tuh. Mun takawada bahasa Banjar wali majdub gitu yang Banjar. Ya kalau wali nang ditarik akalnya. Nah, itu apa? Padahal ketikanya diangkat tuh apa? Kada ada lagi bakal, jadi kada kena hak syariatnya. Nyatakan kada kena hak syariat. Nah, kayak wajib lainnya menutup aurat, kada wajib lagi. Jadi seandainya ada orang mengaku wali tapi sadar pakaiannya kelihatan aurat, misalnya maksiatnya jalan, jangan dikatakan wali. Itulah. Tambah yang ada mau mengaku wali, lain wali. Tapi bilanya orangnya dahulu dasarnya mantap lawan Allah Subhanahu wa taala, ibadahnya kuat, sakalnya wah ini jazab diangkat oleh Allah, dicabut akalnya, jadi wah ini kujuk mulai hulu ke hilir tuh betampayan pusat jadinya itu wali lah, mungkin juga wali itu. Nah, kenapa? Karena ada masuk hak laginya. Nah, itulah.
ilmu, amal, wal balwa. Balwa apa? Ujian lawan inya banyak banget wali. Bahkan kada sampai ujian tersebut ke wadah kita, kecuali separuhnya telah disandangakan oleh wali gaus, wali kutub. Nah, kutubul gaus ngarannya. Nah, dan itu satu di dunia nih kenalan. Jadi bila sampai ke kita tuh bang si simparannya aja lagi kada pul lagi bala tuh turun misalnya dari atas langit ke dunia ini separuhnya ditanggung wali itu deh. Nah itu kita bang kita menanggung juga bala tersebut supaya apa? Supaya kita bertemu Allah kada sing dosaan lagi. Nah makanya ada hadis ada ucapan ulama lah ngaran sidin apa Ibn Arsalan. Dalam sidin pengarang kitab Zubat, ada kitab Zubat kalau ada Fathul Manan. Nah ini kitabnya sebelah sini. Nah Fathul Manan sarah apa? Sarah Zubat Ibn Arsalan. Nah apa aja? Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min gabli ubadil watan. Setiap orang yang mengetahui hukum-hukumnya, mengetahui haram halalnya, tapi dengan hukum dengan ilmunya itu lam ya'malan, ini kada mengamalkan. Oh ini haram minuman, digawinya minuman kena. Oh ikam kada boleh kada sembahyang, digawinya kada sembahyang. Berarti lam ya'malan orang tersebut kada mengamalkan ilmunya. Mu'adzabun min gablil ubadil watan, diazab sebelum penyembah berhala. Berarti parah kepada kafir dia. Ya kan kita jadi kafir sama sekali kada kayak itu. Kenapa Allah mengazab sebelum diazab orang penyembah berhala? Supaya imbah tuntung azabnya nya kalau dimasukkan ke surga kada abadan sarmada, kada selama-lamanya nya apa? Di dalam azab oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Jadi azabnya tadi menghapus dosa-dosanya. Akhirnya apa? Akhirnya bertemu lawan Allah kada sing dosaan lagi gitu kan syaratnya. Nah, sama kayak ini juga kita menderita penyakit di dunia ini juga apa? Penghapus dosa sehingga ketika bertemu lawan Allah dosa kita kada tapi ada lagi. Karena yang berat karena bila bertemu Allah banyak dosa. Nah kayak baju rigat kada mungkin juran apa? Dimasukkan langsung ke dalam lemari, di mesin cuci dulu masuknya. Imbah tuh, kata kawah hilang nih buat deterjen. Kada hilang nih ngalih getah nih dibuat apa? Dijerang dulu. Dijerang karena umal disetrika. Hanyar masuk lemari kayak doang juga kita doang. Paham ya kalau itu apa? Supaya bertemu lawan Allah itu sudah baik kita ada sing dosaan lagi. Kemudian hadis yang selanjutnya wa an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma qala. Dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridai keduanya. Lah, qadima Uyainah bin Hisnin fanazala ala ibni akhi Khur bin Qais. Ada Uyainah bin Hisin. Uyainah bin Hisin ini sahabat Nabi, cuma sebelum jadi sahabat Nabi itu orangnya apa? Orangnya kada tapi tahu hukum-hukum. Nah, pernah apa? Dahulu pernah merampok orang Islam dan dibunuhnya orang Islam sebelum sidin masuk Islam itulah. Nah, itu dicari benar oleh Nabi Muhammad SAW. Ketika apa? Ketika sidin hendak sudah masuk Islam, sidin apa? Berisi anak kemanakan. Nah, wa kana minan nafarin alladzi yudhibu Umar. Nah, beliau apa? Mendatangi anak kemanakan sidin Hur bin Qais. Nah, wa kana minan nafaril ladzi yudni bihim Umar radhiyallahu anhu. Kana minan nafarin Hur bin Qais ini adalah orang nang parak lawan Sayyidina Umar. Bila kita tuh hendak bertemuan lawan presiden, mungkinlah kita bertemuan langsung lawan presiden. Ada kawal loh, jangankan kayak itu biar hendak berhilang ke rumah guru aja kan lah, guru-guru ganal bang lah. Guru harus tong nyaman, jadi bilangnya kalau nggak kayak guru sekompol bahari itu biar mulai sini langsung berhilang kalau ada guru sekompol kawal lah. Ada kawal pasti perantara lah, lewat siapa misalnya, lewat ajudan sidin kah, lewat khodam sidin kah, kayak itu juga. Hendak apa? Wakanal qura ashabi majlis Umar radhiyallahu anhu. Si Hurel ini apa? Sidin ini rancak hadir majelisnya Umar. Nah,
musawaratihi, dan musyawarahnya Umar. Kuhulan kanu au syubban. Sayyidina Umar tersebut sidin senang apa bermusyawarah lawan orang-orang nang pemuda atau orang nang tua. Kuhulan tuh umur 50-an, umur 40 sampai 59 lah. Tuh kuhul ngarannya, bila bentuk taros tuh kuhul. Kuhul tuh apa? Kuhul tuh umur 40 sampai 59 tuh kuhul. Amun syekh, ada orang ada syekh aja. Syekh tuh bilanya 60 ke atas tuh syekh ngarannya. Nah, amun sobi itu umur lahir sampai 2 tahun tuh sobi. Makanya sobi tuh kada boleh dipukul, dicibit kada boleh. Nah, jadi bila umur 1 sampai 2 tahun jangan diepai. Misalnya mau mainan ini ya, misalnya mau mainan, makanya dicocoknya Tupperware bian, jangan sarik. Ini sobi kada bakal lagi. Kalau kita nang bakal menang buat dalam lemari kan dikunci kan eta. Nah, amun pemuda bang, pemuda itu mulai akil balik sampai umur 35, ada modalkan sampai umur 40, itu ngaran pemuda. Nah, itu pemuda. Nah, kayak ulo nih pemuda lagi nih. Lah. Si anom aja. Nah, amun tuha umur syekh itu umur 60 ke atas, itu ngarannya syekh. Kemudian apa? Faqala Uyainah li ibni akhi. Sidin apa? Sidin berkata kepada anak kemanakan Sidin, ya benar akhi, wahai anak kemanakanku, laka wajihun, engkau berisi muha indah hadhil amir, lawan Umar bin Khattab. Artinya ikam berisi muha tuh ikam parak lawan Sayyidina Umar, bedanya itulah. Nah, pahamnya itu lebih maksud lo nih, ikam parak lawan Sayyidina Umar itu. Nah, fasta'dzan li alaihi, padahal kan panglawan Sidin aku hendak bertamuan lawan Sayyidina Umar. Nah, kenapa? Karena segan. Nah, karena takutan. Dan kenapa Umar ini amir? Amir itu apa? Pemimpin suatu negara zaman bahari itu amir ngarannya. Nah, jadi khalifah Abu Bakar, Umar amir. Nah, Umar tuh Amirul Mukminin. Sidin kada bergelar khalifah. Nah, cuma disebut khalifah boleh lah, boleh. Aja. Al-Khalifatu Tsani boleh lah, boleh aja juga. Nah, tapi nang paling tepatnya Sidin itu amir. Nah, amir pemimpin umat, Amirul Mukminin pemimpin orang-orang beriman. Nah, kenapa? Karena mau diartiakan khalifah itu artinya pengganti. Nah, khalifah misalnya khalifahnya Syekh Saman Al-Madani, berarti penggantinya Syekh Saman Al-Madani. Nah, itu tuh khalifahnya Rasulullah, khalifatul Rasulillah, pengganti Rasulullah siapa? Abu Bakar. Amunnya Sayyidina Umar pula khalifati Rasulillah, karena maka kepanjangan bahasa Arab, makanya apa kada dipadahkan khalifah tapi amir. Fasta'dana fa'adzana lahu, kemudian anak kemanakan ini meminta izin lawan Sayyidina Umar. Lah, minta izin bahwa mamarina ulun hendak bertamuan lawan tian Sayyidina Umarai. Karena apa? Karena parak lawan Sayyidina Umar. Falamma dakhala, manakala mamarina Sidin ini masuk, apa? Langsung aja imbah bertamuan, langsung aja iya benar Khattab. Nah, langsung berpandir. Dia Umar bin Khattab. Fa wallahi, demi Allah, ma tu'tina jazlan wala tahkumu fina biadli. Wahai Umar, engkau kada pernah memberi kami banyak baik harta rampasan perang dan lain sebagainya. Intinya apalah, wala tahkum fina biadl, dan engkau kada adil, mendengar kada adil. Tadi lah pas Sayyidina Umar, Sayyidina Umar padahal adil segitu lah. Nah, ketika Umar apa? Faghadiba Umar, kemudian Sayyidina Umar marah, sarik, hatta hamma, sampai ayyuki abihi, hendak menampar lawan apa? Lawan mamarinahnya Hurin tadi. Nah, hendak menampar, saking sariknya tuh Sidin. Faqala lahu Hur, maka Hurun baru berpandir lawan Sayyidina Umar. Ya Amirul Mukminin, pas hendak sarik, hendak mendatangi, berdiri, imbah tuh jahur apa? Innallaha ta'ala qala li nabihi, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala berkata kepada nabinya apa? Khudil afwa, apa?
ambillah kemaafan, wa'mur bil uruf, perintahkanlah untuk bil urfi, wa'rid anil jahilin, dan berpalinglah daripada orang-orang jahil. Pas mendengar ayat tadi dipadahakan, khudil afwa tadi lah, ambillah kemaafan tadi, sidin kada jadi sarik. Inna hada min jahil, ujian anak kemanakan tadi mamarina ulun tuh orangnya desa itu kada tadi beradab, kada bisa sekolah, jadi dia memakluminya lalu kada jadi sarik Sayyidina Umar. Nah mendengar ayat tadi, nah hingga pas mendengar ayat kurang bahari itu saking berpegang teguhnya lawan ayat tulah ayat kada boleh tuh bang. Nang dihina Sayyidina Umar daripada hang kada adil. Pas mendengar ayat mula-mula sidin sarik, pas mendengar ayat kayak itu lalu kada jadi sarik sidin. Nah ini Sayyidina Umar lah. Nah, kenapa? Karena terkenal penyarikan, tapi pada apa? Pada hak nang berhubungan lawan Allah, lawan agama Allah sidin sarik gitu. Nah, mun lawan diri sidin sih kada pernah sarik lah. Ada orang melapor lawan Sayyidina Umar lah. Pas hendak datang, hendak mengaduakan apa? Bini kuni pamamayan di sidin. Hendak ulaporakan Sayyidina Umar. Nah maka biasa aja binian tuh pamamayannya kalau. Nah, kebanyakan gawian, ya lah bisa juga itu. Bangun jam 5, bangun dari binian sapalih, kan beta tapas, menengger panci macam-macam deh. Jam 8 tuh belum mandi lagi, anak 3 dimandiin. Wah, mamanya kada mau mandi lagi kan, kebanyakan gawian, lalu penyarikan tuh wajar aja. Dan karena itu apa, Sayyidina Umar kada pernah waktu dimamai bini pas sampai orang tadi hendak melaporkan Sayyidina Umar berdiam aja sih dia. Nah, imbah tuh kada jadi pas hendak bulik kelihatan Sayyidina Umar. Ya hada ta'al, sini bulik napa? Nah, ikam hendak napa? Ulun tadi Sayyidina Umar hendak melaporkan bahwa bini ulun penyarikan banget. Tapi pas ulun sampai di pintu rumah dia haji dimamai bini juga. Nah, kayak apa ini sidin? Ada cucuk ini. Nah, ujar sidin kada perlu marah kita lawan inya. Kenapa? Mana pasakan baju inya, memasakkan makanan inya. Lah, kemudian mahradu anak inya, padahal itu bukan kewajiban inya. Nah, karena kemurahan inya lawan mintu sidin, aku kada pernah sarik lawan bini. Sayyidina Umar lah, kada pernah sarik nang hubungannya lawan diri. Nah, dihina orang santai, ada perlu lah. Amun kita tuh bilanya dihina orang karena pada akan dalam hati pian tuh lah. Embuh itu jam misalnya guru Sufyan tuh kaumahan berbecaan bawa kamera terus. Buruk ulun tuh banyak pada itu pian ada tahu. Nah, banyak pada itu lagi nang pian sambat tuh sedikit, mun pian tahu pas hendak mengaji pian ulun. Nah, kayak itu aja. Jadi ngatakan bila orang menghina kita, nang disambat itu sedikit, padahal hanya ada tahu banyak lagi guys. Nah, itu aja. Bila apa supaya jangan tapi sarik lawan orang. Nah, kecuali agama kita dihina ya sarik kayak Sayyidina Umar tadi lah. Wallahi ma jawazaha Umar. Demi Allah Umar ketika mendengar ayat ini kada pernah melebihkan, kada pernah melewati daripada cegahan ayat ini. Pas mendengar tadi langsung kada jadi sarik Sayyidina Umar. Nah, wa kana wafaqan inda kitabillahi ta'ala. Dia setuju lawan Al-Qur'an. Orang bahari itu kayak itu dia bila mendengar ayat lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tidak sempurna iman engkau sampai engkau mau menyedekahkan harta engkau nang paling baik. Mau langsung aja berlomba-lomba. Ada mendengar ayat sedekah karena keluar harta orang bahari kayak itu. Nah, wah ini kayak itu aja juga. Nah, tapi kita lebih banyak bang ya kalau. Nah, kurang bahari. Kada boleh sarik, dah kada mau sarik. Kurang boleh mendengar ayat lah. Nah, kemudian dah habiskan lah 2 buting hadis ini habis. Wa an Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Abdullah bin Mas'ud. Nah, Abdullah bin Mas'ud ni sahabat Nabi nang awak sidin ni cebol kada tinggi yang mendika kaya ocok baba. Yang tahu ocok baba oleh tahu lah ini ocok baba. Tahu yang ocok baba yang nerancak nonton TV tahu ini ocok baba. Anak kita ni ada sana. Tahu yang itu biar nang di sana ke rumahnya nah. Nah kayak itu tingginya ada tinggi banget. Nah kenapa seukuran
Ada yang memadahakan seukuran ketika membawa sandal Nabi itu diangkat sedikit. Ingat dulu sandal Nabi itu saking randahnya orangnya. Nah, sandal Nabi ini anaknya di Turki, karena kita melihat bersama-sama karena Turki lah ya sandal Nabi itu. Jadi rendah orangnya Abdullah bin Mas'ud nih, tapi imannya kuat. Bahkan pernah sini 4 juru perang. Nah harus gitu tuh 4 juru perang kan. Dan sini membunuh Abu Jahal itu sini. Menggental dulu Abu Jahal itu sini Abdullah bin Mas'ud nih orang Bahari itu. Padahal pun diibaratkan kayak seorang nih awak urus orang yang bisa di 4 berperang lah di 3 orang gitu abah bisa dipinjam. Ini kadang sini 4 berperang saking kuatnya imannya. Innaha sesungguhnya anna Rasulullah SAW, kalau Nabi Muhammad SAW bersabda, innaha sesungguhnya Nabi satakunu ba'di kaina imbah zamanku nih. Jadi atharatun ada zaman nang orang tuh egois, mementingkan seorang aja kada peduli lagi lawan orang. Nah, wa umurun tunkiruha dan urusan-urusan diingkarinya, padahal digawian seorang harusnya ini kada mau ya. Kalau ikam penegak hukum malah seorang meranjih hukum misalnya ya. Kalau seorang tahu hukumnya guru seorang menggawi misalnya itulah. Nah kayaknya di sini ada terjadi setelah zamanku ini. Nah imbah tuh ya Rasulullah. Kemudian para sahabat berkata, ya Rasulullah, fama ta'muruna, apa yang kau perintahkan bila kami katamu zaman yang kayak itu, karena apa? Itu zaman kita ya banget ya itulah. Nah, dipilih oleh rakyat untuk mensejahterakan rakyat. Nah, pihak ulun pilih mewakili rakyat, tapi nang sejahtera bukan rakyat. Nah, wakil rakyat nang sejahtera. Nah, itu tuh. Kira zaman kita lah itu, zaman kita banget udahlah. Ujar sidin bila ikam tamu zaman itu karena tu'dunal haqqal ladzi alaikum, ikam kerjakan hak-hak orang nang ada wadah ikam, wa tas'alunallah ladzi lakum, engkau kerjakan kewajiban engkau, ambil hak engkau. Itu aja lagi, jangan berpusing-pusing bilanya ini kewajiban seorang kerjakan, ada usah ngurusi orang lagi karena kewajiban kerjakan, ada hak ambil hak seorang. Nah, 2 butir